Iqnyir yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma te aer lawq. Iqnan khawfni tiqnan saqlaq lor dawrtawv arjeq yaer byan guq nae maeqtaq-euq ardanqbae sanqbof aqyawf deuv aqyawf-aer tiqkawv lof-aer narhaq geuflar kar-eu. Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Hae iqnan, Aqbyaqhaq-euq daefzir-anr tafler-awr nae, Miqyaer-euq cawq Aqbyaqhaq laer tafler-awr nae tiqkawv lof dzawgeuf ma arlawq. Miqyaer-euq cawq Aqbyaqhaq laer aer sher. Aqdui Miqyaer-euq cawq pyeuflarni, Aqbyaqhaq-euq daefzir-anr nae dzawgeuf kar-eu iqnan, aqjox-aer Aqbyaqhaq Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu la? Miqyaer teulof-aer tsawrhaqzaq-anr cawqcawq-eu la laq? Aernar, ngeurmae-iq, Miqyaer aqdui naeq-aer cawqcawq mawf-eu mae. Aqdui jir Miqyaer naeq-aer cawqcawq mawf-eu tsaq mae. Hae ngar aernaeq nya, ngaqli aqyawfnyaf arlawq. Aqyawfnyaf nae ngaeq-eu dawq ngaq-euq nuima-anr tmqlar dzaeqdzaeq-eu dawq aqgeu dawq la laer aernar, aqyawfnyaf nyiq ghaq lof tiqnan keuvlar ngae ngaq-anr haeq laer aernaeq lar. Aqda-or, nawr-aq, ngaq da pyeuf-eu taef-aer maqngeur, ngaq-euq aqda pyeuf-eu taef-aer maqngeur. Nawr-aq, ngaq-euq cawq le laer, nuima-anr tmqlar gar nae-aq, ngar-aq, aqyawfnyaf-euq aqda ma jer. Aerkhawf, aqyawfnyaf-euq aqda taef-aer maqngeur, aqyawfnyaf-euq cawq jir pyeufle laer aerngae ngaq-euq nuima-anr tmqlar gar nae-aq, iqnan de, Miqyaer nawq-anr bae-euq Aqda Miqyaer, Baoq huiq-eu Miqyaer pyeufmawf-eu taef-aer maqngeur. Miqyaer nawq-eu cawq pyeufmawf-eu mae. Miqyaer nawq-eu cawq pyeufmawf-eu mae. Miqyaer nawq-eu cawq pyeufmawf-eu mae. Miqyaer ngaq-euq cawq pyeufmawf-eu mae laer sher. Ngar Miqyaer-euq cawq pyeufmawf mir-a. Aqmeq. Hae, aqjox-aer Miqyaer naeq-aer cawqcawq nya-eu la aernar, Jaceuq deuvma 92 deuvzaq 13 tiqkawv lof gui ma tiq nyiq smr. Ya've Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-eu deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq povka maerlar taef-a. Hae heu mae, Ya've Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-eu aer-eu-aq, Miqyaer naeq-aer jawrnan ngae nan uqduq tanqnymr davlar davlar-aer Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu gar aer-eu mae. Deuq teumirnae, hae heu mae, Miqyaer-aq ngaq-euq cawq pyeuf mae laer siqnya taef-aer maqngeur. Ngar Miqyaer-euq cawq mirnae, ngar Miqyaer-euq nymr-anr lar-awr nae Miqyaer naeq-aer cawqcawq ma laer nar, ngar khar ir khar lar gar ngaq-euq nymr-anr ngar khardaef kharmr-eu gar Miqyaer ngaq-euq cawq pyeufle-awr nae ngaq-anr cawba le-eu mae laer yawduq baw ma arlawq. Ok, ardanqbae-eu sanqbof nar, yawbae deuvma 51-anr gar nae yawbae pav deuvma 1-anr nae 11-anr keuvni-aq, mqmir nanrma bala mirtsaq tanqkhawr-euq garkawv-aq, nar deuvma 12-anr nae 50 keuvni-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq-euq garkawv. Nar Irsaqleqlav tsawrhaq laer aer ngae tiqjawr tsawrhuiq tsawrma oeq ghaq-euq garkawv-aq, Aqbyaqhaq, Irtsav, Yaqkov hawr Yorsaev. Hae, ardanqbae-eu ghaq-anr nae baelar ma arlawq. Deuvma 12-aq Miqyaer nae Aqbyaqhaq-anr kur-euq garkawv. Deuvma 13-aq Aqbyaqhaq hawr-eu aqyawf-euq aqdur Lortav yaghawq-eu garkawv arlawq, ghawqyamq tsaqlar-awr nae yaghawq-eu garkawv. Deuvma 14-aq Aqbyaqhaq nae Lortav-anr bibuq ir-euq arlawq, noeqtaq nya ma laq? Sanqpaq ngaq ghaq, sanqpaq oeq ghaq nae pirpar pirpar laer guirdeuv deuq, aqgeu deuq nae deuv ghaq, oeq ghaq deuq nae deuv ghaq-awr nae, Lortav jir nyaef-awr nae can-euq mirnae, Aqbyaqhaq aqyawf-euq aqdur Lortav-anr ghawqshaq gaq-eu mirnae te-awr nae, aqyawf nae cu taq-eu kuirlaf deuq guirzaq deuq taef-aer gui ngae, 318 ghaq byan-a. Khoerdeuq shuir-awr nae te ngae tiqjawr, sanqpaq ngaq ghaq-anr deuv ghaq-euq sanqpaq oeq ghaq-anr Aqbyaqhaq hawr-eu aqyawf-euq baqmaf nae deuv ghaq-awr nae Lortav-anr bibuq ir-euq mae arlawq. Khoernar deuvma 15-anr nga laer mar-iq, shiq-eu dawqma sarjax dzaq-eu noeqtaq nya ma laq? Mawrner, cifmyaef, yawr, khaqguq khaqkhoeq yurlav-awr nae, saefdov-awr nae ghanrcae nyiq pav can tsaev-awr nae Miqyaer naeq-aer sarjax dzaq-euq arlawq. Deuvma 16 lafkhoer-aq, Aqbyaqhaq-euq nymrkhanq-eu gardzaq garkawv dovlar arlawq. Zaq maqjawr le mirnae, zaq jawrle mawf-eu mirnae, Saqlar nae-euq Aqbyaqhaq-anr marnyir povnaeq-awr nae, or, zaq tsaevler nya laer gardzaq garkawv dovlar nae, caev byov laer caev, or, gardzaq garkawv ghawqmyani dovlar arlawq. Nar deuvma 17 nar, bawkhov maeqdzaq yaeq-eu daefzir arlawq. Arlawq aqjox jox ghae la laer, nar iqnan-aq, Miqyaer-euq cawq Aqbyaqhaq garkawv de. Haegar aerlaf-eu heudeuq deuvma 1-anr nae 17-anr keuvni Facebook paw maeq-anr taq mae arlawq. Maqya narhaq-eu maqya haw-eu tsawrhaq deuq-aq narhaq-ir nya taef-a. De teumirnae, khoerjeq jawrnan ngae nan lafnyir pawnae lar-awr nae guiqlanq sharlar deuq-anr khawf hageuf ma de. Yawqjawr yawq khawf lar nya taef-a. Gar haw hawr jawr-eu deuq jeq ha meuq-anr oe ngae tiqjawr tiqgar paw uqduq tanqnymr-anr maqya ir nar, haegar yaerdawq khawf nymr-anr khawf guiqlanq shar-eu aryamq jav ma arlawq. Tiqkawv lof-aer shartaf kar-eu. Teumirnae iqnan haeq heu Miqyaer-euq cawq Aqbyaqhaq nar, Miqyaer Aqbyaqhaq naeq-aer cawqcawq nya-awr, Aqbyaqhaq Miqyaer naeq-aer cawqcawq nya gar haw-awr nae, aqdui khawf Miqyaer-euq cawq pyeuflarni Aqbyaqhaq-euq daefzir-anr nae dzawgeuf kar-eu arlawq. Dzeurlaf-euq jan-anr aqduimaf aqdir bawkhov maeqdzaq yaeq-eu daefzir garkawv tafler-awr nae, ชีวิตที่เข้าสุนัต laer garkawv tafler-awr nae dzawgeuf-eu ardanq bae jeq aqjeq-a laer, Miqyaer-euq maeqshi aerkhar maqza ni yadaef-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq lawr, tsawrmyanr yawshuif za-eu lof-aer geurni yadaef-eu mae. Smr jeq tiqjeq lawr, Miqyaer-euq sarjax-anr zifdan ni yanyaef taeqtaq-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, shiqshaq-eu bawkeuv maeqdzaq khawf yabi yaeq-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, mawrlar-eu jeq-anr haw-awr nae maqngeur-eu jan-eu lafkhoer yadaef-eu mae. Teumirnae haeq, Aqbyaqhaq-euq daefzir-aq, hawgeuf paq-aer dzawgeuf paq-aer ghae gar nae-aq, aqjeq mirnae aernar, aqyawf-euq daefzir-aq, aqdir nuima-euq bawkhov-eu maeqdzaq biyaeq-eu daefzir mae. Arlawq teumirnae aqyawf-euq daefzir-anr guiqlanq keuv gar nae-aq, Lortav naeq-aer ciqcaev ngae mar ngar dzaeq. Aqbyaqhaq Miqyaer naeq-aer cawqcawq-awr guiqlanq za, arlawq nuisar of-a. Aqyawf-euq jeqbir teu lawr, mirtsaq tanqkhawr khawf, zaqdeuq uvdeuq khawf, guiqlanq saflar paw khawf, mirkhanq tsawrjeuq dawqtawvluf aerghaq, aqyawf-euq tsawrmyanr maqsiq nya-aer aqyawf-anr maqnoeq muiq-eu maqjawr-a. Aerkhawf Lortav tiqkawv lof-aer baelar gar nae, Miqyaer-euq cawq maqpyeuf-aer aqkar pov de. Mirtsaq-euq cawq Lortav-euq garkawv-anr tiqkawv lof dzawgeuf ma. Lortav lof-aer maqya pyeuf nga. Aqjeq mirnae aernar, Lortav guiqlanq maqza. Aqcawq nae bi deuv ghaq-awr nae bi nyaef ghae. Arsaq saqlar ngae-aq, aqyawf mawrdo tiq ghaq buq-ir taef-a. Arlawq miqdzaq-anr nae caevdzeur-awr nae teumirnae, haeq iqnan-aq, mirtsaq-euq cawq maqngeur-eu, Miqyaer-euq cawq yapyeuf nga laer, Aqbyaqhaq-euq daefzir-anr nae dzawgeuf kar-eu arlawq. Miqyaer-euq cawq Aqbyaqhaq, อับราฮัม สหายของพระเจ้า arlawq. Hae, Yaqkov deuvma 2 deuvzaq 23 de, aqjeq laer aertaq nga aernar, Aqbyaqhaq Miqyaer-anr jan-eu mirnae, aqyawf-anr tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq laer sawrnaeq-eu mae. Khoeruqtaf, aqyawf-anr Miqyaer-euq cawq laer khawf kur-eu mae. De, Aqbyaqhaq Miqyaer-euq cawq laer aertaq-eu ghawqmya gar aertaq, smq gar oeq gar aertaq, arlawq. Teumirnae ตะวันออกกลาง jawr-eu tsawrhaq nar, aqyawf-anr El Khalil laer kur nga. El Khalil laer aer sher. Abraham El Khalil laer aer sher. Aqjeq laer mawf nga aernar, Aqbyaqhaq Miqyaer-euq cawq, Miqyaer-euq cawq Aqbyaqhaq laer kur nga, arlawq. Teumirnae, aqjeq mirnae aernar, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu heu-aq, aqjeq mawrlar. Aqdui Miqyaer naeq-aer cawqcawq mawf-eu taef-aer maqngeur. Miqyaer aqdui naeq-aer cawqcawq mawf-eu nga laer mawrlar. Aqbyaqhaq Miqyaer aqyawf naeq-aer cawqcawq le ngae lawr. Aqyawf-anr kur ngae, aqyawf narhaq-awr cantae-awr nae dovlar-awr nae, Miqyaer nae khaer-eu jeq aqyawf mr-euq mae. Miqyaer nae khaer-eu gar aqyawf ir-euq mae. Miqyaer-anr jan-euq mae. Byan mae laq, tiqjawr-iq maqmr laeq haw-a laq, Maqngaeq laeq haw-a laq, maqmr banq haw-a laq, iqbax maqmr haw-a laq aernar maqngeur-a. Aqyawf jir laeq-ir haw mae. Tsawqtoeq tsawqdav jav-euq mae. Aerkhawf laeq-ir-euq khoer laeqbymr tawv-awr nae, laeqmr yuif gar nae dzawgeuf-awr nae, aqyawf Miqyaer naeq-aer cawqcawq mawf-eu nuima khoer anr-eu gar mawrlar mae. De, nawr Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu aer-eu teu, tiqjawr-iq maqmr laeq, tiqjawr-iq maqnoeq laeq maqngaeq laeq maqmr banq ni yawdaef daef-eu tiqbyan ni daefbyan nya gar taef aer-eu maqnga. Nawr aqdir aqmar nuima shawrjaev ni Miqyaer naeq-aer cawqcawq mawf nar, Miqyaer-euq dawq narhaq geuf ma, Miqyaer-anr cantae ma laer nar, Miqyaer nawq-anr guiqlanq bifnaeq-awr nae, Miqyaer nawq naeq-aer cawqcawq mawf mae. De teumirnae, hae, Aqbyaqhaq tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae laer aer-eu khoer-aq, tsawrshawr pyeuflar-euq mae, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq mae, kakhof-eu jeq pyeuflar-euq mae laer aermawf-eu mae. Aqdui Sanqpaq Yeqsur hageuf-eu naeq-aer jan-eu mirnae, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq mae. Nar khoertaef maqngeur, ghawqmya ghaq Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu ma laer aerkhawf, Miqyaer naeq-aer cawq maqcawq luf-a le. Miqyaer-anr maqcan tae luf-a le. Garmanr kaq gar irtaq-a le. Arlawq, nawr Miqyaer naeq-aer cawqcawq haw-awr nae iqnan maqcawq luf nar, panmaeq deuvma 2 deuvzaq 5 aer-eu, dzeurlaf ngae nawq nae Miqyaer-anr gaq baebae gar noeqmawr-awq. Nyiq dawq tiqdawq, noeqpov noeqpar mr-awq. Smr dawq tiqdawq-aq, dzeurlaf ngae mr haw-eu lof-aer mr-awq laer aertaq. De teumirnae, nawr maqcawq luf nar cawqlar-awq. Nawr cawq haw-awr nae ghawq-ir taq-eu taf nar, aqjeq-a laer noeqmawr-awq. Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu arnavni muiq-a. Noeqpov noeqpar mr-awq. Hawr nae dzeurlaf ngae mr haw-eu jeq mr-awq. Hae, maeqhu paw dzawgeuf-eu jeq arlawq, maqir minav-aer ngar guiqlanq yawnymr nymr tiqpov shar mawf nya. Ghawqshaq gaqnya-eu Aqda Miqyaer-or, hae, iqnan nawq-eu dawq yagaq-eu tsawrhaq Aqbyaqhaq Miqyaer-euq cawq pyeuf-eu lof-aer, Miqyaer-euq cawq Aqbyaqhaq-anr dzawgeuf-awr nae ngaq ha khawf Miqyaer-euq cawq pyeuflar nyani-euq nan nae, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-awr, Yeqsur naeq-aer cawqcawq-awr nae yawdaef daef-eu daefzir pyeuflar nyani, nawq-eu dawq yagaq-eu tsawrhaq deuq-anr ngaq nae maqngaeq-eu dawq khawf, Miqyaer nawr ngaeq-awr yawshawr saflar maeqlanq kale naeq-awr, nawq naeq-aer cawqcawq nya-eu Miqyaer-euq cawq, Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav pyeuflarni nawr gar mrle naeqlaf laer, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Ok, garkawv aqjox la aernar, tiqnan keuvlar ngae, Aqbyaqhaq aqyawf-euq saeqghawv nymr maqtsov zif taq nga. Saeqghawv-anr jawrluf gar, garmanr kaq gar smr ghaq oe nga. Smr ghaq oe-eu khoer-aq, aqyawf dov-ir-awr nae daqyan yawmuiq par ha-awr nae, mawrner saef-awr nae, khoerjeq hawq mr mr-awr nae, hawq mr mr-eu maqngeur-eu jeq-aq, hawq mr mr nar caer deuv yadeuv beu ghawqmyanr gaq beu arlawq, hawq aer aer-euq jeq-aq arlawq, hawq aer aer-euq siqnya ma nawq-aq. Hawq mr mr-eu nar khoerjeq yadeuv-awr nae laer, ghawqmyanr gaq nga teu uqcif paw deuv-awr nae nyiqshawq dar maqmr nya beu, hawq aer aer-eu nar, ircuf shaev anr-awr caer pyur shaev anr-awr nae ircuf armyavni ya shaev anr nga laer, heulof-aer arlawq iqnan mawr hmq kar-eu laer khawf aer maqngeur nar, iqnan gar teugar khawf noeq kar teujir hawq aer aer-eu tiqjeq pyeuf nga teu arlawq, caer pyur hawr ircuf shaev anr nae, laeqhmq lavdawv ghaq-awr nae mawrner khawf saef-ir-euq aer beu nar, yaerbof lafkhoer hawngae ngaq-anr zanqler nya. Heungae Aqbyaqhaq 99 khof khawf nga. Saqlar ghaq 89 khof nar, yawkawr kawr-aer laer ghawqmya pov aertaq, caev ghae-eu laer aertaq, aqghoer tsawrmawq mawq-ir aqjox caev-euq siq arlawq. Lar ma de, lar ma de laer caev-eu siq. Aerkhawf aqjeq mawrlar aernar, nuima keuv shaqdaef shaqnar anr gar khoermawrlar. Or, nar lavdawv jir naeq-awr nae bidzaq-anr bidzaq ghaq mae. Bidzaq ghaq nar, dov-ir-awr nae irdov ghae-eu laer ghae mae. Aqgeu paw ir ler aernar, Sawqdawq Gawrmawrlav meuq-anr ya lavcawv-aer iqbax huiqdui dui mirnae laer nar, Aqbyaqhaq nae aernaeq-a, Or, Miqyaer-or, haeq khoergar tsawrshawr deuq 50 ghaq jawrlaw nar, yawdoer yawcawv tsawrhaq nae bishir jir laer aer le la aernar, 50 ghaq jawr nar, maqbi shir aernar, teumirnae 50 ghaq maqngeur, 40 ghaq lawr nae tawq laqkaq arlawq, 35 ghaq lawr nar, maqlavsaef byov, 20 ghaq, nymrpov shar saq saq-eu ma, 10 ghaq taef khawf, jawr khawf ni maqbi buq-ir la. Miqyaer naeq-aq, 10 ghaq taef-aer jawr khawf maqlavsaef byov jir ni bibuq-ir ma. Yarkhaq maqdar laer aertaq. Khoergar hawngae tiqjawr, Miqyaer nuima tsaq-eu tsawrshawr tiq ghaq-eu baqdanae 10 ghaq-anr guiqlanq pyeuf nga. Yawmuiq tiq ghaq-anr haw-awr nae yawdoer deuq-anr maqlavcawv byov nga laer mawrlar. Nar khoer-awr nae lawq guiqlanq shar-eu nae, nar, teughaq garkawv heugar naq mae, aqkar pov tiftav ma aqjeq pyeuflar laer. Aerlawq hawrkhawf ni, aqjeq mawrlar la aernar, haeq heu mae. Aqbyaqhaq Miqyaer cawq nga laer aer sher. อับราฮัมเป็นเพื่อนที่ดีของพระเจ้า อับราฮัมเป็นสหายของพระเจ้า Nawr jir Miqyaer-euq cawq pyeuf mawf mya laq? Miqyaer nawq-eu cawq bipyeuf mawf mya laq? Aqmeq. Teumirnae iqnan dzawgeuf kar-eu aqdui aqjox-aer Miqyaer-euq cawq pyeuflar nya laq? Dzawgeuf ardanq bae-eu jeq hae, Miqyaer-anr daqyan ha-eu lof-aer yawmuiq-aer hanya-euq mae. Aqbyaqhaq arlawq, Miqyaer-euq cawq Aqbyaqhaq de. Miqyaer-anr daqyan ha-eu lof-aer yawmuiq-aer hanya-eu mae. ต้อนรับพระเจ้าเหมือนต้อนรับเพื่อน Aqbyaqhaq aqyawf-euq saeqghawv-anr jawrgar smr ghaq cancan oe gar yamawr ngae, aqyawf Miqyaer-anr cawq dzaw taq-euq mirnae, teu-aq Miqyaer nga laer hawsiq-awr nae arlawq, hageuf-awr nae bidzaq bidawr-euq mae. De, Miqyaer nawr jawrgar oe ngae, teu-aq Miqyaer nga laer nawr tserpav birpav nya ma laq? Miqyaer aqyawf-euq saflar ghoe-awr nae-euq gar mrluf ngae, hae, Miqyaer gar heugar mrluf mir-a laer nawr hawsiq hawmawr nya-awr tserpav birpav nya ma laq? Hae de, Miqyaer-anr daqyan ha-eu lof-aer yawmuiq-aer hanya-eu mae laer sher. Haer-eu hmq-aq, aqkaqzaq-eu shaevdzeuf mae. Aqkaqzaq daqyan ha-eu zawr nya. Teumirnae jeq nga, aqkaqzaq Miqyaer-anr janlar-eu Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-awr nae Miqyaer jawrpaw ghoflar mawf-eu nuima anr-eu arlawq, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Hae nymq-mr gui ma de. Ardanq bae sanqbof deuvma 18 deuvzaq 1-anr nae, nanrma nantsar khavdui dui ngae, Aqbyaqhaq saeqghawv-eu ghaqkhaeq-anr nuir-awr jawrluf-eu mae. Khoerngae, Aqbyaqhaq-euq maeqshi jav-eu Mamqleq meuq-eu arbawr bawrma deuq daefgar, Ya'we Miqyaer dovle-euq mae. Khoerngae, Aqbyaqhaq uqduq bafdir-awr hawghae ngae, tsawrhaq smr ghaq aqyawf-euq maeqshi yawfluf-eu gar yamawr-euq mae. Aqyawf yamawr-euq naeq-aer, saeqghawv-eu ghaqkhaeq-anr nae caevghae-awr, khoer smr ghaq-anr ha-ir-euq mae. Aqbyaqhaq mirtsa awbyav ghae-awr, aqyawf heulof-aer aer-eu mae. Ngaq-euq sanqpaq deuq-or, nymq-mr nawmaf ngaq-anr ghawqshaq gaq nar, nawq-euq kuirlaf heughaq-anr nae maeqhu paw taq-ir dzeur naeqlaf. Aqbyaqhaq daqyan arnavni hanya-eu nga arlawq. Maqpuq maqmawr haw-eu tsawrhaq smr ghaq oedov nga. Oedov ngae tiqjawr, aerkhawf maqpuq maqmawr haw-eu aer nga laer-aq, puq haw mawr haw-eu jeq nga. Aqjeq mirnae aernar, Aqbyaqhaq ngaq-euq sanqpaq-or laer kur gar haw ngae, nar khoer aqsur ghaq lawq hawr nga. Khoer aqsur ghaq nga laer aernar, Ya'we Miqyaer, Miqyaer dawq Ya'we Miqyaer-a laer aertaq mae. Teumirnae smr ghaq aer-aq tiq ghaq Sanqpaq Yeqsur nga. Mirtsaq khoertav maqdaef le-eu minav-aer arlawq, dawqtsuif puir-eu de, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav maqdaef le minav-aer gar mr yaf-eu ardeuv laer aqcawq heulof sawr-eu mae arlawq. Sanqpaq Yeqsur hawr-eu mqtav ghaqkhaer nyiq ghaq oe-eu gar hae Aqbyaqhaq hawmawr hawsiq-awr nae arlawq, shaqdaef shaqnav anrlar-awr nae arlawq, kawrcawq tur-awr nae arlawq, caevghae-awr hageuf laf-ir-euq mae. Lar-ur-a lar-ur. De khoerjeq haeq heu iqnan uqduq tanqnymr lar ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur heugar jawrluf mae. Nawr nuima pan-awr nae hageuf luf ma laq? Nawr gawqyawf yawf ma aer ngae, shaqdaef shaqnav anr-awr nae aqyawf-anr hageuf gharduq tur nae aqyawf-anr jaceuq ngae, haeq teu-aq aqyawf-anr hageuf-eu jeq pyeuf mae de. Teumirnae haeq Aqbyaqhaq aqjeq nga laer, daqyan-anr ha-eu lof-aer yawmuiq-aer hageuf-eu mae. Hae, aqyawf nawq-euq nymr lafkhoer maqur le minav-aer, nawq-euq nuima lafkhoer hageuf-awq. Hageuf-awr nawq-euq nuima lafkhoer bi urlar. Nawq-euq nuima lafkhoer jawrle-awq. Sanqpaq Yeqsur nawq naeq-aer cawqcawq mawf-eu, arlawq, Yeqsur naeq-aer cawqcawq ni aqjox yajanr la aernar, Aqba caqda laer aer sher. Aqjeq nga aernar, aqdui iqbaxzaq nga laer yasiq nya. Aqjeq mirnae aernar, yaerbof lafkhoer aertaq, tsawrhaq dawqtawvluf iqbax mr-awr nae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr nae kaq-ir taq-euq mae. Lormav deuvma 6 deuv 23 par aertaq-euq, iqbax mr-eu mirnae za-eu arpoeq-aq yashir-eu mae. Shir-eu aer teudawq-aq ghawq-ir-aq, Miqyaer naeq-aer cawq maqcawq nya. Arlawq, aerkhawf aqjeq-aq, ba nar Baoq huiq-eu Miqyaer aqdui-anr gaq-awr aqdui-euq gharduq yawmuiq jeq laeqhmq taq-euq mae. Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 16 tiqkawv lof-aer ma tiq nyiq smr, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq Zaqyo tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-eu mae. Zaqyo-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir uqtaf, mqmaq maqbyav yazir yadaef-eu mae. Nar, Yorhaq deuvma 10 deuvzaq 10 par aertaq, naef saqdaq smrkhoeq tawrjeuq lar-awr nae khoeq-eu saef-eu lavcaev cawv-eu laer lar-eu mae. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur-aq, ngar, nawmaf daef-eu jeq zani tiqbyan tiqlof daefni oe-euq ma. Teumirnae, aqdui iqbaxzaq pyeuf-eu khawf, Miqyaer-aq aqdui-anr gaqluf-awr nae, arlawq, aqdui-anr ghawqshaq gaq-eu mirnae aqdui-anr kakhof le-eu laer hae, smr ca nar aqjeq laer, cawq Yeqsur darkawq lafyaq khoertav kamq shir le-euq mae. Kamq shir le-euq aernar, shirdan le-euq aermawf nga. Aqdui iqbaxzaq pyeuf mirnae iqbax baqdanae yashir-eu law hawrkhawf, shiqbuir lanma-anr ya ir-eu law hawrkhawf, shiqbuir lanma-anr maqbi ir ni, maqbi shir ni, aqdui-euq danzar, aqdui-euq gharduq aqyawf shirdan le-euq nga. Arlawq, cawq Yeqsur khoer-aq, aqdui Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu garma shardanr gharduq. Teumirnae, da, nawr dawqdawq-aer taqpar jawr. Arlawq, dawqdawq-aer taqpar jawr. Dawqdawq-aer maqjawr ni, Sanqpaq Yeqsur hageuf-awq. Aqjeq mirnae aernar, Panmaeq sanqbof deuvma 3 deuvzaq 20 lafkhoer aertaq-euq tiqkawv lof guima tiq nyiq smr, narhaq sher. Ngar larghov-anr yawf-awr khovluf ma. Aqsurghaq maqkaq, ngaq-euq tersar gaq-awr larghov pannaeq laf nar, ngar aqyawf jawr-eu gar urler-awr, ngar aqyawf naeq-aer dzaqtaf dawrtaf ma. Aqyawf khawf ngaq naeq-aer dzaqtaf dawrtaf taef-a. Haesher, Sanqpaq Yeqsur Aqbyaqhaq naeq-aer cawq mawf-eu taef-aer maqngeur-eu, aqdui yawqghaq navluf naeq-aer cawq mawf nya jeq. Nuima larghov pan nar, aqyawf urlar-awr nae dzaqtaf dawrtaf ma, cawqcawq taf ma laer aermawf-eu nga. Arlawq, aqduimaf naeq-aer ja ur mawf-eu ma. Nawq-euq garkawv narhaq mawf mir-a, nawq-euq garkawv siqnya mawf mir-a, nawq-anr cawba mawf mir-a. Yeqsur laer aer ngae tiqjawr, Yeqsur laer aer-aq, kakhof-eu ghaq laer mawf-aq, bibuq-ir-eu ghaq, cawba-eu ghaq, bi ghaqler naeqlaf-eu ghaq. Yeqsur laer aer ngae aqjeq laer mawf-a laer, kakhof-eu ghaq-or, bibuq-ir-eu ghaq-or, cawba nya-eu ghaq-or, bi ghaqler-eu ghaq-or, laqkhaq bi caer naeqlaf-eu ghaq-or. Teumirnae maqbi lar ur paq nya laq? Bi lar ur. Irnov arsaq saq-aer gar aryamq tiqkhaeq bif ma de, Sanqpaq Yeqsur maqhageuf-eu tsawrhaq bi hageuf-awr nae, nar, Sanqpaq Yeqsur hageuf haw-eu tsawrhaq aer ma, nawq-euq daefzir-anr bi urle-awq. Arlawq de, Aqbyaqhaq Miqyaer-anr hageuf-eu lof-aer, nawq-euq nymr-anr, nawq-euq daefzir-anr hageuf-awq. Arlawq, hageuf-awr nawq-euq nymr lafkhoer bi urlar-awq. Heqbyaer deuvma 13 deuvzaq 2 lafkhoer aertaq-euq, daqyan-anr yawmuiq-aer hageuf-eu taqngaer. Aqjeq mirnae aernar, tiqpav nav deuq daqyan-anr hageuf ngae, yawqha maqsiq nya-aer mqtav ghaqkhaer-anr hageuf zaq haw-euq mae. Arlawq de, teumirnae maqsiq maqsur-eu tsawrhaq-anr de khoerjeq, yaerdawq khawf nymr lar ur ngae, yawmuiq paq-aer dawqcawq puq. Haeq ngar garkawv tiqkawv aerni janaeq nya. Aqma tiq ghaq yaerbof dzawle-eu laer dzawle nga. Nar oe baebae-eu pov mirnae, heugar heugar laer maqsiq nyani-euq, aqgeu paw ir paq nga laer maqsiq nyani-euq, laer jawr tiq ghaq-iq maqngaeq cawq lar. Tiq ghaq khoerjeq heujeq laer maqaer lar-eu mirnae, tiq ghaq-iq maqpov mawrnya-eu mirnae-euq, aer ma, maqpov mawrnya khoer beu tsawrhaq beu ghawqmyani jawr nga lawr. Aerkhawf aqyawf Oe baebae-eu laer tiq ghaq maqsiq nya-euq paq. Aqyawf nae maqngaeq cawq lar-eu mirnae, aqyawf lafkhoer laer can doe doe-eu gar can-awr nae jawr nae-euq nar, tiq ghaq maqngaeq cawq lar-a, of ir ma laer noeq-awr nae haeqba larghov-anr candov-euq ngae, aqlizaq aqgeu ghaq maqsiq. Kaqmur zeur-ir-awr nae laer cawqcawq-awr of lar-a jeq. Cawqcawq-awr of lar nae, aqyawf, nar jir yaerbof dzawr ler-eu ma laq? Awr, zawr muiq mae de, ghawqmyani oe mae, irnov ghawqmyani par oe-a siq, nawr oe-euq zawr muiq nga laer, aqlizaq khoerghaq ngaeqcawq lar-eu baqdanae par of lar-awr nae, par dzaw tawf le laer-a. Haeq teumirnae de, laer aqsurghaq lawq maqsiq khoerghaq ngaq-anr siqnya mawf nya. Teumirnae de aqduimaf yawzaq lawr hawrkhawf, nawq nae hageuf naeq-eu khoer lawr, dawqcawq puq-eu khoer arnavni muiq-eu nga. Aqmeq. Haeq khoerghaq-anr hageuf-eu khoer Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-eu jeq pyeuf-eu mae de. Sanqpaq Yeqsur aer-eu-aq, yawzaq yawtir tiq ghaq-anr hageuf-eu khoer-aq, ngaq-anr hageuf-eu mae laer aer-eu mae. Aqmeq. Nar teumirnae haeq gar yaerdawq khawqnymr-anr mircoeq aqnmr jawrle-eu maqnoeq teq de. Ngar aqyawf-anr hawngae, aqburzaq-anr hawngae, aqlizaq-anr hawngae tiqjawr, ngar Yeqsur-a laer noeq le. Aqyawf taef maqngeur-a, maqpoeq maqngeur-a, yawpoeq mae. Yeqsur nae bae poeq taq-eu aqbur aqli-a laer ngar haw-awr nae yawmuiq paq hageuf le. Aqmeq. Teumirnae nawr tsawrhaq tiq ghaq-ir taqhaw teq, yawmuiq paq-aer ngaeqcawq, uirkheuf kheuf naeq-awq, lafdzanr dzanr naeq-awq, aqyawf ardov laer dawq ngaeqdov ghae-anr nae dawqcawq puq naeq-awq, hageuf naeq-awq. Haeq khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-eu jeq pyeuf mae. Aqcawq-anr janrnaeq-eu teu Sanqpaq Yeqsur aer-eu, aqyawf-anr janrnaeq laf-eu jeq pyeuf mae laer aertaq. Aqmeq. Teumirnae nawr tiq ghaq paq-anr maqmuiq-eu jeq janrnaeq nar, Miqyaer-anr maqmuiq-eu jeq janrnaeq luf-a. Miqyaer-anr maqmuiq-eu jeq janrnaeq khmq mae laf? Maqjanrnaeq khmq-a. Teumirnae tiq ghaq tirghaq maqmuiq-eu jeq maqjanrnaeq khmq-a. Aqdui tiq ghaq tirghaq ya hageuf-a de, tiq ghaq tirghaq ya noeqpoeq-a. Teumirnae Aqbyaqhaq maqsiq maqsur-eu tsawrhaq-anr dur-eu garkhawf, teunavni laejae-awr nae teunavni hageuf lof durni, aqdui jir Miqyaer-euq cawq pyeufle laer nar, aqgeu gar nae mawrlar. Miqyaer-anr gaq nga laer aqgeu gar nae mawrlar aernar, aqcawq-anr gaqnya gar nae mawrlar. Nawr Miqyaer-anr gaq nar, aqcawq-anr gaq taef-a. Teumirnae cawq-eu laer aer-eu teu-aq, gaq-eu garkhawf aermawf-a. Cawq-eu laer aer-eu teu-aq, hageuf-eu garkhawf aermawf-a. Yayur-eu garkhawf aermawf-a. Noeqpoeq-eu garkhawf aermawf-a. Taqhuiq-eu garkhawf aermawf-a. Yawzeu baw-eu garkhawf aermawf-a. De teumirnae, nawr Miqyaer-euq cawq nga laer aqgeu gar nae mawrlar la laer aernar, aqcawq-anr noeqpoeq nya gar nae, aqcawq-anr taqhuiq taqmanr nya gar nae, aqcawq-anr noeqmuiq nya gar nae, aqcawq-anr gaq-euq nya-eu gar nae, aqcawq-anr cawba nya gar nae mawrlar de. Teumirnae, nawr Miqyaer-euq cawq geufmawf nya laer nar, aqjeq nga laer, Miqyaer-anr daqyan lof-aer yawmuiq-aer hageuf-awq laer aer sher. Aqmeq. Nar Miqyaer-anr hageuf-awq laer aer ngae tiqjawr, Yeqsur-anr hageuf-awq laer aer ngae tiqjawr, aqjeq laer aermawf-a laer, tiq ghaq tirghaq ya hageuf nya-eu mae. Aqmeq. Teumirnae ardanq bae-eu jeq, Miqyaer-euq cawq Aqbyaqhaq-anr nae dzawgeuf-awr nae aqdui Miqyaer-euq cawq pyeuflar le laer nar, Miqyaer-anr daqyan ha-eu lof-aer yawmuiq-aer ya hageuf nya mae. Dzawgeuf jeq nyiq jeq tiqjeq-anr ir ma. Haeq hageuf-awr nae Aqbyaqhaq tsawrmawq mawq-ir-euq khawfni-euq daqyan khoerdeuq-anr ya yawmuiq paq-aer yur-euq mae. De haeq heu aqdui Miqyaer-euq cawq geuf le laer nar, aqjeq-a laer, aqcawq-anr ya hageuf nya-eu, aqcawq-eu kuirlaf yawmuiq paq-aer geuf nya-eu arlawq. Aqbyaqhaq-anr dzawgeuf-eu jeq nyiq jeq tiqjeq aqjeq nga laer aernar, shaqdaef shaqnar anr-awr Miqyaer-euq kuirlaf geuf-euq mae. ปรนนิบัติรับใช้พระเจ้าด้วยความกระตือรือร้น Shaqdaef shaqnar anr-awr Miqyaer-euq kuirlaf geuf-eu mae laer sher. Nawr aqcawq-anr ya cawba ngae, shaqdaef shaqnar arnavni anr le. Shaqdaef shaqnar anr ma laq? Maqngeur nar, maqmr mawf mawcawr-aer, jeq lar, jawr, yawqgar yawq-ir nmr ghaq, dawqghof dov le laf? Hello, dawqghof taqdov. Hae, Aqbyaqhaq dawqghof maqdov taef-aer maqngeur aqjeq-a laer, yawkawr-aer tsawqtur-awr caevghae-awr hageuf laf-ir-euq mae laer aertaq. Arlawq teumirnae, de khoerjeq haeq ghaq bifmawf nya. Nawr maqmawr haw-eu tiq ghaq-anr yamawr ngae tiqjawr lafdzaq dzaq. Teumirnae haeq iqnan haeq gar nae mr dzaw dzaw kar-eu. De haeq gar arjawr-eu deuq aqduimaf Iqnan maqmawr haw-eu tsawrhaq deuq-anr, lafnyir pandae lar-eu tsawrhaq deuq-anr lavtsaf tsaf-ir. Aqdir aernar, Aqbyaqhaq tsawrmawq mawq-ir mae. Yaerbof lafkhoer aertaq-euq yawsaf khawf saf-a jeq. Nar Aqbyaqhaq zaqkhav ghawqmyani jawr mae laf? Ghawqmyani jawr mae-iq, guirdeuv deuv nya-eu zaqyo aqli taef-aer 318 ghaq jawr-eu aer-eu-aq, aqyawfmaf-euq miqzaq deuq lawr, aqyawfmaf-euq zaqdeuq lawr. Teumirnae Aqbyaqhaq daeqlaef le laer nawr ma, daeqlaef khar za mae, aqyawf kuirlaf maqgeuf ni. Aerlawr khawf Aqbyaqhaq maqdaeqlaef-a de. Yawsaf saf nya laer maqdaeqlaef-a. Ngar tsawrmawq mawq-ir mya laer maqdaeqlaef-a. Aqcawq mr-ir-awq laer, aqcawq khawf bimr mae. Aerkhawf aqyawf jir aqyaq laer aqyawf caevghae-awr nae laeqhmq-ir gar yamawr-eu mae. Teumirnae de khoerjeq nawr kuirlaf zaqkhav geuf-eu teu ghawqmya ghaq khoerjeq heujeq-anr ghawqmya jeq-anr daeqlaef nya le. Teunav nar maqdaeqlaef ni shaqdaef shaqnar mr-awr nae kuirlaf zaqkhav geuf-awq. Miqyaer-euq cawq-aq aer sher. Shaqdaef shaqnar anr-awr Miqyaer-euq kuirlaf yageuf-eu mae. Aqmeq. De teumirnae khoerjeq haegar yaerdawq khawqnymr-anr yaerbof dzawzaq dzawle-eu aryar aryar ghaq-anr nae arsaq saqlar ngae-aq, aqsurghaq bijawr mawf nya aernar, haeq heu mae. Kuirlaf geuf-eu nuima anr-eu, shaqdaef shaqnar anr-awr kuirlaf geuf-eu nuima anr-eu. Arlawq, teumirnae nawr shaqdaef shaqnar anr-awr kuirlaf geuf-eu nuima anr nar, nawq-anr maqhageuf mawf-eu, nawr maqbi jawr mawf-eu tiqghaq-iq maqjawr-a. Yawqghaq navluf, yawqgar navluf nawq-anr bijawr mawf mae. Teumirnae nawr Aqbyaqhaq-euq lof-aer Miqyaer-euq cawq geufmawf nar, shaqdaef shaqnar anr-eu kuirlaf geuf-awq. Arlawq, hae, Ardanqbae sanqbof deuvma 18 oeq-anr nae gui ghae ma. Ngar ircuf uicuiv ciqlaq-ir la? Heu Aqbyaqhaq daqyan khoer smr ghaq-anr aernaeq-eu de. Nawmaf-euq aqkuir dzuif-awr nae arbawr-euq uqmov ghaqnav nav-awq. Nawmaf kuirlaf heughaq jawr-eu gar oekeuv-euq-aq, nawmaf ghaq anrlarni ngar dzaqdzaq dawrdawr uicuiv yurlaq-ir la? Khoersanr mirtsa maeqhu paw garma-anr dov-ir-awq. Khoerngae, aqyawfmaf aer-eu, Nawr aer-eu lof-aer mr-ir-awq. Khoernar, Aqbyaqhaq saeqghawv-eu lafkhoer Saqlar jawr-eu gar yawkawr-aer caev urlef-awr aernaeq-eu, Caermeu yawmuiq smr seq-aq, yawkawr-aer yur-awr, lavkuiq-awr kaqmur aryav janr-awq. Khoernar, Aqbyaqhaq mawrner mawrmaf jawr-eu gar caev ghae-awr, zawr muiq-awr nanqjawv ni ghae-eu mawrner mawrgawzaq tiq mawr aqyawf-euq zaqkhav-anr tsanrnaeq-ir-awr, dzar yawkawr-aer bijanr-euq mae. Haesher, yawkawr-aer caev ghae-awr, caev urlef-awr aertaq-euq, Aqbyaqhaq uqshoe aer-eu lof-aer armyav khof khawvlar laer, 99 khof khawvlar-euq arlawq. Tsawrmawq mawq-ir-euq caev-aq teunav nar maqhaw muiq-eu bu nae arlawq. Maqhaw muiq khawf arngir, ngar Miqyaer gar yamr nar, aqsurghaq aqjeq laer aer doer khawf arngir, aqjeq laer haw doer khawf arngir, ngar ngaq-euq Sanqpaq-anr gar yamr naeq nar, ngar maqshaq dawr, ngar maqguv, aqcawq aqjeq laer aer khawf arngir. De, Aqbyaqhaq arlawq aqyawf nar, caermeu teumyavni aer khoer-aq, ghawqmyani de, smrpaeq arlawq, aqyawfmaf khoer caermeu lawr tanqnmr taq-euq khoer ircuf shaev aq-awr nae-eu laer nyaef nyaef teu-awr nae nar laer ba-awr yaba-ir nga nar, mawrner khawf yasaef-ir nga. Nar aqyawf aer-eu aqjeq nga, uicuiv yurlaq-ir la, uicuiv taef nga laf teu arlawq. Arnavni nuima keuv-awr arnavni laejae-awr nae Miqyaer-euq kuirlaf geuf nga. Nawr kuirlaf geuf-eu teu arnavni lawrnaeq peuq le, arnavni laejae peuq le, haeq teu siqlar mae. Miqyaer nawq-eu cawq geufmawf gar nae, nawr Miqyaer-euq cawq arnavni geufmawf le. Miqyaer aqdui-euq cawq arnavni geufmawf nga aernar, aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-eu mae. Yeqsur aqduimaf-euq cawq arnavni geufmawf nga aernar, aqyawf-euq daefzir darkawq lafyaq khoertav bi tavsaef-eu mae. Hawr nae, aqdui lawr nae, aqyawf-euq cawq arnavni geufmawf le, arnavni lawrnaeq peuq le, shaqdaef shaqnar arnavni anr le. Tiqghaq nawr nar ngaq-anr maqhaw peuq nya, haw nar, haw nar, maqmr paq-aer ghae jeq mrlar gar guv mirnae, Miqyaer-anr jaceuq-eu khawf lafpyaeq pyaeq taq-awr nae-euq sarsuq ni jawr-eu aqlaf pawqbaef tsawq mr taq-awr nae sarsuq ni yawqnoeq maqbur dov jawr teu ngaq-anr maqhaw peuq nya. Maqhaw peuq-eu khoer-a, hawmawr nar aqjeq laer cuiv janr mawf-eu jav le. Aerma, haeq teu mae, aqdui Miqyaer-anr lawrnaeq-eu, jaceuq-eu dawqkawq lawrnaeq-eu teu, aqkuir aqlaf, arcuiv maqluv, arcuiv maqnyae ni-a, shaqdaef shaqnar maqanr-aer-a. Aqghoer, Miqyaer nawq-eu cawq geufmawf-eu khawf, nawr beu Miqyaer-euq cawq maqgeuf mawf-eu paq nga-iq. Miqyaer-euq cawq geufmawf nar, Miqyaer-or, aqlaf khar cawqgor nya-eu navni cawqgor sher tiqpov, cawqgor khar le sher. Or, cawqgor sher, cawqgor, haleluya sher. Haleluya. Tiqghaq nav nar aqlaf cawqgor, aqlaf bafka nya taef, aqlaf cawqdir-aer nar laer cawqdir-aer, aqlaf khawf tsawrcir cir ngae keuv-aer, laer khawf cawqdir caeq laer taef cawqdir-awr nae, laer cawqdir nae laer bafka nae, laer janr par janr nya-eu siq nae, Miqyaer jaceuq-eu aqghoer, aqlaf teu khawf maqcawq ja peuq-eu, yawqjeq yawqmar nga jeq cawq ja peuq-eu paq nga laf le-eu. Arlawq, khoerjeq Miqyaer-euq cawq Miqyaer-anr gaq ma laer aernar beu arcuiv shaqdaef shaqnar anr nae, aqlaf kharjav-eu teu cawqgor khar le-awr, cawqgor khar le-awq. Aqmeq. Haleluya. De, arcuiv shaqdaef shaqnar anr nae lawr. De, iqnan khoerjeq Miqyaer-anr cawqcawq-eu, Miqyaer-anr lawrnaeq-eu, Miqyaer kuirlaf geuf-a. Arhu arnan nar, mawrner yasaef-a, cifmyaef yasaef-a, yawr ya lawrnaeq-a. Kharshaq-eu khawf, irshaq kharshaq-eu dzaeqdzaeq-eu tsawrhaq khawfni-eu, khaqguq ya nyaef laf ler-a, khaqkhoeq nyaef laf ler-awr nae, dzanqpuv-awr nae ya lawr-a. Aerkhawf, iqnan Sanqpaq Yeqsur nae teudeuq dawqtawvluf gharduq lawrdan-euq mirnae, aqduimaf jeqzaq nyaef nyaef-aer maqya lawr-a. Aerlawr hawrkhawf, aqdui-euq mawrdo heu mae. Daef-eu mawrdo lawrnaeq-eu lof-aer Miqyaer-anr lawrnaeq-awq. Miqyaer-anr jaceuq ngae khawf tersar yurdov-awr tersar tsawrtsir maqtsir ni, tersar tsawrtsir maqtsir ni aer sher. Aqkuir aqlaf tsawrtsir maqtsir ni aer sher. Bif-awr damq-eu tsawrtsir maqtsir ni aer sher. Aqmeq. Haeq heu mae, aqduimaf mr-eu shar-eu yawqjeq navluf heu lawrnaeq-eu jeq pyeuf-a de. Aqyawf-euq kuirlaf geuf-eu jeq, aqyawf mrnaeq-eu jeq pyeuf arlawq. Hae, Aqbyaqhaq de, tiqkawv lof guima tiq nyiq smr, shaqdaef shaqnar anr-awr Miqyaer-euq kuirlaf geuf-awq. ปรนนิบัติรับใช้พระเจ้าด้วยความกระตือรือร้น De, Aqbyaqhaq-anr dzawgeuf-awr nae Lormav sanqbof deuvma 12 deuvzaq 11 lafkhoer aer-eu tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, saflar-eu lafkhoer shaqdaef shaqnar anr-awr, nymrgawq yawdoer maqanr ni Sanqpaq Miqyaer-euq gar mr-awq. Arlawq, hae, aqjeq dzawgeuf jeq anr nga laer aernar, uqshoe aer-eu lof-aer Aqbyaqhaq aqyawf mawrdo nae aqcawq car gar maqghoe ni, yawqha yawqha car-awq. Aqcawq bafdir gar maqghoe ni, yawqha yawqha khawf bafdir-awq. Aqcawq bif-awr damq gar maqghoe ni, yawqha yawqha khawf bif-awr damq-awq. Hae, Aqbyaqhaq aqyawf mawrdo nae mr-euq lof-aer aqyawf zaqkhav, kuirlaf zaqkhav khoermyav ni jawr-eu khawfni aqyawf mawrdo nae mr-euq mae. Nar aqjox-a aernar, maqtur mawf maqcaw-aer maqngeur, maqluv mawf maqcaw-aer maqngeur, mrmyaef mrmyaef-aer maqngeur, nyiqnaq nyiqnaq-aer maqngeur, aqjeq laer yawkawr-aer yawkawr-aer caev-euq mae, caev ghae-eu mae, hageuf lar-ir-eu mae laer aertaq-euq. Hae teumirnae, nawr shaqdaef shaqnar-anr aqgeu gar nae mawrlar la aernar, nawr mrnya-eu jeq nawr anr mr-awr, arlawq, shaqdaef shaqnar anr-awr luvlav mr-eu yawkawr-aer nar aqjeq mawrlar la, nuijer jir-eu. Saqlaer-or, mrshawq dzaq-eu khoer maqdzaq jir-eu khoer ciqdov nae-aer bidzaq sher laer aer maeq laf. Dzaq ngaeq tawr dzae ciqnae bi maqngeur-a-iq, maqngeur-a-iq. Hawq khawf yawshuif mr-awr, kaqmur yawshuif jan-awr, mawrner mawrgawzaq saef-awr nae, hawr, shaqbyaev byaev-eu ngeur dur-a lawq. Yawoer jav nar jav khoer, khoer hawqpaf cae lawr, hawqpaf cae nyaef kuir-awr nae, shaqbyaev byaev-awr nae, arlawq, lur khawf lur, caf khawf caf, arlawq, kharngeur jeq janr-awr nae, hae, aqyawf bif peuq-eu mae. Nawr arnavni bif peuq-eu le. Aryamq larkeuv-awr, aerma haegar mawrlar de nawr, pyur bif-awr damq gar maqhaw nga. Pyur bif-awr damq-eu bif nga laf damq nga laf laer aqgar mawrlar la aernar, aqlaf bafdir laer ngae tiqbyan ni bafdir-eu nga laq. Tiqkhoeq taef-aer bafdir-eu nga laq? Maqngeur nar maqbafdir ni jawr-eu nga laq? Miqyaer nuima tsaq-eu jeq mr-aq, yawmuiq jeq, Miqyaer hageuf-eu jeq hawr tiqbyan ni mr-eu jav. 30 bymr, 60 bymr, 100 bymr. Ngar aernaeq nya, uqshoe aer-eu lof-aer nymrpov siqnya lar ma laq? Bif-eu damq nuima keuv nga laq laer aqgeu gar nae haw nya nga laer, aqlaf bafdir gar nae, tiqbyan ni bafdir nga laq aernar, teughaq. Aerkhawf tiqpov navnav taef-aer maqngeur lawr, ngar aernaeq ngae noeqtaq-eu mirnae taef-aer bafdir nar khawf khoerghaq maqgeur nga nae. Maqaer khawf ni bafdir, tiqbyan ni bafdir nar teughaq lawnmr-aq, Miqyaer-anr tiqbyan ni damq nga, Miqyaer-anr naeq-aer cawqcawq mawf nga laer mawrlar. Aerkhawf tiqpav taef-aer bafdir nar, khoer-aq 60 bymr. Maqmuiq-eu maqngeur, maqbaf gar aernar beu baf bafdir mirnae yawmuiq nga lawr lawq. Aerkhawf tiqghaq navnav aqlaf bafdir aerkhawf laer daer jawr taq, byaelar paq nae jawr. Haeq teugar nae mawrlar ma. Maqbaf mawf-eu maqcawr baf nga. Baf-eu damq-eu nuima maqkeuv damq nga. Nar tiqghaq navnav baf-eu deuq baf-awq. Ngar maqbaf laer jawr khoerdeuq aqjeq-aq, maqbaw maqza le-eu deuq khaqlo-eu nuima, aqganq nae bi uvtaeq taq-euq nuima, garma-euq nuima, mawrdo heugar jawr nga laer khoerbav muiq-eu yawqgar gar gar can, yawqgar yawq doe doe gha gha can-eu tsawrhaq. Daeq teumirnae, aerkhawf Aqbyaqhaq nuijer jer-awr nae aqyawf-euq kharjav-eu jeq Miqyaer lawrnaeq. Aerkhawf aqjeq-aq, nuinanq nuiyu anr-aq, nuinanq nuiyu anr-eu aqgar nae mawrlar lar aernar, mirtsaq awv byav ghae-awr nae uqduq tanq-eu gar nae, nar dzaqdzaq dawrdawr lavdawv naeq-awr nae kuirlaf zaqkhav geufnaeq-eu gar nae shaqdaef shaqnav anr gar nae caev ghae-awr nae kuirlaf geufnaeq-ir gar nae mawrlar. Nar aqjeq nae par mawrlar nga aernar, aqyawf aer-eu, ngar dzaqdzaq dawrdawr uicuiv yurlaf-ir la laer aer-eu khoer lawr. Mawrner mawrlan ni saefnaeq ngae, uicuiv laer aer-eu beu-awr lawq. Arnavni nuinanq nuiyu anr nga. Aqyawf khanqsaer maqjav-a. Or, Miqyaer-or, nawq-aq ngaq lof-aer maqdamq peuq-a. Ngar haeq mawrner mawrgawr gawr ma tiq mawr lawrnaeq nya de. Nawr-aq ngar jawrgar oe-euq guiqlanq huiq mae laer khoerlof-aer maeqlaf bya. Maqngeur-a. Arlawq, aqyawf nuinanq nuiyu anr-awr nae mawrner lawrnaeq-eu khawf, uicuiv yurlaf-ir-awr nae dzaqdzaq dawrdawr janrnaeq nya-eu jeq. Daeq teumirnae, aqdir Miqyaer-euq cawq-aq, cawq mae. Aerlaw hawrkhawf nuinanq nuiyu anr nae Sanqpaq Miqyaer mae laer khawf maqngaer ni Miqyaer-anr uqduq tanq-eu mae arlawq. Nar aqyawf mr taef mae laf? Aqyawf taef-aer maqmr-a. Aqyawf mawrdo khawf mr mae. Aerkhawf aqyawf mawrdo taef-aer maqmr ni, aqcawq khawf cawq mawr nae mr-euq mae. Daeq teumirnae, hae, nawr Miqyaer-euq cawq nga laer aqgeu gar nae mawrlar aernar, nawr aqcawq-anr cawq gmq nya gar nae mawrlar. Lortav Miqyaer nae maqcawq nga laer aqgeu gar nae mawrlar. Aqyawf aqcawq-anr aer le laf? Aqyawf-euq zaqmiq nyiq ghaq danqdzaq-ir-eu laer ghae-eu dawqtsaev ngaeqtaq-eu khoer nyiq ghaq-anr khawf maqcawq gmq nya. Aerkhawf Aqbyaqhaq guirdeuv yadeuv ir khawf, aqcawq-anr cawba laer ir khawf, aqyawf-euq guirzaq 318 ghaq cawqgmq nae ir-awr nae deuv ghaq nya. Daeq teumirnae, Aqbyaqhaq aqyawf kuirlaf geuf-eu ardanq bae jeq aqjeq nga laer, yawqha-euq mawrdo nae nyiq jeq tiqjeq, yawqkawr-aer smr jeq tiqjeq, nuijeq jeq-anr oe jeq tiqjeq, nuinanq nuiyu nae ngaq jeq tiqjeq, cawqgmq-anr, aqcawq cawqgmq-anr nae. Teumirnae, de, nawr Miqyaer nae cawqnya nar, aqcawq-anr khawf cawqnya-awr, aqcawq-anr cawqgmq nya mae. De, teumirnae, hae, dzawgeuf ardanq bae jeq aqjeq laer, Miqyaer-anr daqyan ha-eu lof-aer hageuf nya-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, shaqdaef shaqnar anr-awr Miqyaer-euq kuirlaf. Haegar aqdui aqjeq janr khawf kuirlaf geuf ngae tiqjawr, Miqyaer-anr mrnaeq ma laer noeqtaq-awr nae mr-awq. Gawrlawrsaer deuvma 3 deuvzaq 23 tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, nawmaf kharmr kharshar-eu aqgeu jeq maqkaq, tsawrhaq-anr mrnaeq-eu maqngeur-eu, Sanqpaq Miqyaer-anr mrnaeq-eu lof-aer nuima keuv-awr mr-awq. De, yapyawr yav-eu khawf, aqcawq mawr gar aqcawq mrnaeq-eu maqngeur, Miqyaer-anr mrnaeq ma laer aqcawq navmaqtser yabuq-awq. Gaqnyir kuv jov-eu khawf aqcawq navmaqtser, aqcawq maqmawr khawf Miqyaer-anr mawr mae. Aqcawq-anr mrnaeq-eu maqngeur, tsawrhaq-anr mrnaeq-eu maqngeur, Miqyaer-anr mrnaeq-eu ma laer nuima keuv-awr mr-eu tsawrhaq teughaq aqdir aqmar Miqyaer-euq cawq nga laer mawrlar. Haeq teumirnae nawr yawqhar yawqha tser mr hawsher. Nawr Miqyaer-euq cawq arnavni geufmawf-awr arnavni geufluf-eu nya. Shaqdaef shaqnar arnavni anr-eu gar nae mawrlar-euq mae. Deuq teumirnae, Miqyaer nawq naeq-aer cawq mawf mae. Nawr lawr nae Miqyaer-euq cawq geufmawf ma laq? Aqbyaqhaq Miqyaer-euq cawq zawr geuf nya-euq mae arlawq. Haeqnymr pov-aq, dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq-anr ir ma. Dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq aqjeq nga aernar, jan-eu lafkhoer uir-eu-aq yawmuiq mae. การหัวเราะด้วยความเชื่อเป็นสิ่งที่ดี Jan-eu lafkhoer uir-eu-aq yawmuiq mae laer sher. Tiqghaq navhaq laer noeqbanq taq. Uqduq tanqnymr davler nar, nuima paer-eu lof-aer mrtuf taq-awr nae nargawr dzanq-eu lof-aer ciqcur safni yajawr-a laer lawr. Tov lof taef mae laq? Tov lof laer taef maqngeur-a de. Miqyaer-aq laqkhaq caer-eu Miqyaer-a aer sher. Miqyaer uir-a laer aertaq-euq ngar iqnan aryamq maqjav nga. Arlawq ngeur lawnmr-aq, Miqyaer uir-eu laer khawf aertaq. Nar jaceuq-eu deuvma 16 deuvzaq 11 lafkhoer aertaq-euq, Miqyaer-euq maeqshi-aq laqkhaq caer-eu jeq byan-awr, aqyawf-euq armar pawdzer-aq lurgha caergha-eu jeq byanluf-eu mae laer aertaq. Teumirnae Miqyaer-aq laqkhaq caer-eu Miqyaer-a de. Uir-eu-aq yawmuiq mae laer paer sher. Jan-eu lafkhoer uir-eu-aq yawmuiq mae. De teumirnae, haeq-eu gar nymq-mr gui laer ghae-eu khoer-aq, Miqyaer taq-uir laer aer-eu maqngeur-a de. Taq laer aer nar, maqjan-aer taqghae laer aermawf-a. Maqjan-eu lafkhoer taq-uir laer uvlar mir-a laq? Teumirnae uir nar jeq nga laer, jan-eu lafkhoer ya uir nga. Aqmeq. Haeq gar, Ardanqbae sanqbof deuvma 18 deuvzaq 8-anr nae gui-aer ma. Khoernar, Aqbyaqhaq mawrner aqcoer ymrler-euq mawrner aqcoer hawr-eu lavsav ghaq-euq mawrner mawrgawv zaq-euq shaqjir ciqlef-awr, aqyawfmaf-euq maeqshi ciqtaq naeq-euq mae. Aqyawfmaf dzaqluf ngae, aqyawf-aq, aqyawfmaf-euq gardzer paw arbawr-euq uqmov yawfluf-eu mae. Khoernar, Khoernar, aqyawfmaf smr ghaq-euq lafkhoer-euq tiq ghaq aer-eu, Yawduq bawni naqyaf khof heu yamq-anr ngar, nawr jawr-eu gar ghofle ma. Hawde, nawq-euq miqzaq Saqlar zaqyo tiq ghaq ciq taef-a. Saqlar-aq, khoerghaq-euq narkhan paw pyawq-anr nae saeqghawv-eu ghaqkhaer-anr yawf-awr, dawq khoerdeuq narhaq luf-eu mae. Heu ngae-aq, Aqbyaqhaq hawr-eu Saqlar tsawrmawq yawkhav-aer mawqle-awr, Saqlar-aq zaqciq zaqcu mr-eu aryamq dzeur-euq mae. Khoerngae, Saqlar uir uir-aer aqyawf-euq nuima lafkhoer aer-eu, Ngar heu navnav-aer mawq-ir kov-ir-awr, ngaq-euq sanqpaq khawf mawq-ir taq-euq gar, ngar teulof-aer laqkhaq caerlar-eu jeq zanya siq laq. Khoerngae, Ya'we Miqyaer Aqbyaqhaq-anr aernaeq-eu, Saqlar aqjeq mirnae uir uir-aer, ngar mawqle-euq gar aqdirma-aer zaq bawnya taef-a lor laer aer-eu la? Ya'we Miqyaer-euq gharduq ardzaeq-aer shaq-eu jeq jav-eu la lor? Tsaqtsov taq-euq aryamq, naqyaf khof heu ngae yamq-anr ngar nawr jawr-eu gar par ghofle ma. Khoerngae, Saqlar zaqyo tiq ghaq ciq taef-a. Aerkhawf, Saqlar guv-eu mirnae, Ngar maquir-a laer pyaer-eu mae. Khoerngae, khoerghaq aer-eu, Tov-aer maqngeur-a. Nawr aqdirma-aer uir-euq mae. Saqlar uir mae laq? Uir mae. Miqyaer uir-eu gar taq uir laer aer-eu la laq? Uir-eu gar taq uir laer aer maqngeur-a de. Maqjan-aer uir-euq mirnae aer-eu jeq pyeuflar. Jan-eu lafkhoer, Miqyaer-anr jan-eu lafkhoer, tiq ghaq tirghaq noeqpoeq-eu lafkhoer uir nar uir nya taef-a. Aerkhawf, maqjan-aer uir-eu nar yayanr-a. Uidoer-eu khoer lawr. Hae heu Saqlar aqjeq nga. Yawqhar yawqha uidoer-eu jeq pyeuf mirnae, yawqhar yawqha taq uidoer laer Miqyaer aermawf-eu jeq pyeuf-a de. Nawr iqnan Saqlar yawqhar yawqha uidoer-eu lof-aer, nawr yawqhar yawqha uidoer luf luf la? Ngar maqnya nya, ngar yawlaf nya, ngar maqdzawr, Ngar maqkawr nya. Ngar khoerghaq lof-aer maqdur nya. Ngar heughaq lof-aer maqdur nya aernar, Miqyaer aer-eu, nawr teulof-aer taq uir doer. Aerkhawf Miqyaer nawq-anr muiqnaeq laf-euq gar Miqyaer-anr jan-eu lafkhoer, Miqyaer ngaq-anr arnavni muiqnaeq laf-euq nga laer khoermq-eu, ngar ngaq-euq daefzir hawngae, Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer-eu ardzaeq uiyoer nya. Aqjeq mirnae nar, Miqyaer meuqgar nae-aq, ngar uqshawq paw turlar nar, kharcuiv-eu tser jeq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq le. Daefluf nya siq, haleluya. Daefluf nya siq. Aqkuir cawqdui-a, aqkuir jir baef nya beu. Aqlaf baqdir, baqdir nya nya siq. Khoernar nar muiq-eu khoerghaq surghaq le kavfae ciq nae lar, awr, aqlizaq aqma nga lawr, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Awr, aqlizaq aqma heughaq baqdanae ngaq zaqyo nyiq ghaq jawrle-eu beu, haleluya. Iqnan-aq ngar gar ya ya, awr, yaerdawq khawqnymr arnavni muiq-eu maqsiq jawrduq khoer tsawrhaq, awr, ghaq mr-eu tsawrhaq deuq arnavni nya maqsiq, awr, Miqyaer arnavni gaq maqsiq. Haleluya. Jan-eu lafkhoer uir nya taef-a. Jan-eu lafkhoer uir ma. Aqmeq. Dawqdaq deuvma 17 deuvzaq 22 tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, nuima laqkhaq caer-eu jeq-aq, javghaq lof-aer muiq-eu mae. Tiqpov siq. Aqjeq laer? Nawq-eu nuima laqkhaq caer-eu aqgeu gar nae mawrlar? Uir-eu gar nae, jan-eu lafkhoer uir-eu gar nae mawrlar. Aqmeq. De. Ok. Haeq khoerjeq uir-eu teu lawr. Maquir-eu arnan-aq smq-eu arnan mae aer sher. วันที่ไม่ได้หัวเราะเป็นวันที่สูญเปล่า Mawrdo-anr ircuf nae yadzuif shawr-eu lof-aer nuima-anr uir-eu jeq nae yatsiq shawr-eu mae laer aer sher. Aqmeq. De khoerjeq teumirnae uirdzaw sher. Yawmuiq dzerdzaq-anr de, uidoer-eu maqngeur, aqjaf jaf-eu maqngeur, ngaeqdoer-eu lafkhoer uir-eu maqngeur. Shaqzanq larghov-anr khuvlar ngae, uir-eu gar yagaq nar caevbyov-eu mae. De, uvlar mya laq? Shaqzanq teu, nawq-eu irkanr lafkhoer larghov lar laer taef pyawq-a deuq. Larghov-anr khuvlar laer, nawq nymr larghov-anr ghovmawf taq nga arlawq. Nawq-anr khaeqlar-eu laer, nawq-anr nuima lavcawv lar-eu laer, nar aerkhawf nawr irkanr lafkhoer jawr laer uir uir jawr ngae, teupaeqzaq-anr nar maqlavshaq nya laer caev ghof ghae nga jeq. Hello. Haeq tiqkawv lof tiqpov par gui ma tiq nyiq smr. Shaqzanq larghov-anr khuvlar ngae, uir-eu gar yagaq nar caevbyov-eu mae. Ngaq maeqnan aer caw de tiqpov siq de. Shaqzanq larghov-anr khuvlar ngae, uir-eu gar yagaq nar caevbyov-eu mae. Maqngeur ler ghawqmya ghaq dawqghof dovdov jawr jawr nar, shaqzanq larghov-anr khuvlar mae lawr. Aqsurghaq le, shaqzanq le shaqzanq. Larghov mae yaef-ir laer larghov pawnaeq-aer nae, dawqghof dovdov par jawrgar shaqzanq par hageuf-awr nae, nyiq ghaq luf ngoer ka dzaq ghaq-awr nae, nymr nae maqpar dov-ir mae khoerpov-aq. Hello. Haer tov taq ghae. Irkanr lafkhoer jawr nae uir uir jawr, jan-eu lafkhoer laqkhaq caer caer, Miqyaer-anr jaceuq jaceuq-aer guiqlanq shar shar-aer, shaqzanq larghov-anr khuvlar ngae, nawr uir gar yagaq ngae caevbyov ghae taef-a. Aqmeq. Laqkhaq caer-eu mirnae uir-eu maqngeur-eu, uir-eu nar laqkhaq caer lar-eu mae laer aer sher. Aqmeq. Uir yoer lar gar taqdawq. Uir ghae-awq. Uir ghae nar laqkhaq caer lar mae. Laqkhaq caer lar gar taqdawq. Uir ghae-awq. Uir ghae nar laqkhaq caer lar taef. Aqmeq. Yawmuiq dzerdzaq-anr lawr. Nawr nawq aqlaf-anr hawsher. Nawq aqlaf teu arnavni muiq nga lawr. Ngaq-euq aqlaf aer sher. Arnavni muiq-eu nga. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqmeq. Aqkhoer aqlaf-anr nae haw uir nya nar, yawqjeq yawmanr dzaeq maquir baq nga laf lawq. Uir dzaw-ir mae de. Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu lafkhoer, jan-eu lafkhoer. Arsaq saq hmq. Gardzaq garkawv-anr uirnya-eu tsawrhaq, uir-eu jeq maqjav-eu maqbaw-a. Gardzaq garkawv-anr uirnya-eu tsawrhaq, aer sher. Uir-eu jeq maqjav-eu maqbaw-a. Aqmeq. Or, uqduq nar nya le. Uqduq nar nya le. Uqduq. Uqduq nar khawf uir nya ma-aer, uqma nar khawf uir nya taef-a laq? Nawr uir-eu jeq maqjav maqpar baw mae khoerngae pov-aq, aqmeq. Teumirnae aermawf-aq, laqkhaq aqma caer-eu maqpar baw mae, aqmeq. Teumirnae haeq heu mae, Aqbyaqhaq hawr Saqlar-anr dzawgeuf-eu jeq-aq, Miqyaer-euq cawq pyeuf-aq. Tiqkawv lof-aer ma, tiq nyiq smr, jan-eu lafkhoer uir-eu-aq yawmuiq mae. Aqmeq. Teumirnae uir-awq, uir-awq, yawmuiq jeq-anr uir-awq. Tiq ghaq tirghaq uir cawq cawq. Arlawq ardov, aqnyir-anr uir cawq naeq-awq. Aqnyir aryuif-anr uir cawq naeq-awq. Tiq ghaq tirghaq uir cawq naeq-awq. Aqmeq. Uir nya lar mya maquir nya paq nga laer dur-aq. Teumirnae jan-eu lafkhoer uir-awq. Hae, Ardanqbae sanqbof deuvma 18 deuvzaq 14, Ya'we Miqyaer-euq gharduq ardzaeq-aer shaq-eu jeq jav-eu la lor. Maqbaw aqma maqbaw aqda laer aer-eu haeq heu yamq dawq ma. Tsawrhaq arsaq saqlar gar Miqyaer ardanqbae gharduq. Aqmeq. Miqyaer-aq yawmuiq mae, Miqyaer-aq yawhuiq mae, Miqyaer mrnya mae laer laqkhaq caer-eu lafkhoer, haeq heu dawq-anr durler ni Maqli-anr khawf mqtav ghaqkhaer nae aernaeq-euq mae. Mqtav ghaqkhaer Maqli zaq caevler taef-a laer aer ngae, ngar maqdanqdzaq-ir gar zaq aqjox jawrle nya-eu aer ngae, mqtav ghaqkhaer nae aernaeq-eu, Miqyaer maqjanr nya-eu tiqjeq-iq maqjav laer sher. Aqmeq. Iqnan nawr maqpyeufler nya jeq-a, maqza-eu jeq-a, maqmr pyeuf nya-eu jeq-a laer noeqshaq luf nar, uir nya lar, laqkhaq caer nya lar. Miqyaer maqjanr nya-eu tiqjeq maqjav. Jaceuq-eu deuvma 126 deuvzaq 1-anr nae 2, tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, aqcawq nae binyaef byov ghae-euq tsawrhaq, Ya'we Miqyaer nae Zir-oq-anr bisheuq khof laf-euq mirnae, yufmav mav-euq gar dur nya. Khoermirnae, aqdui-euq maeqlar dawqcar car-awr, aqdui-euq khaqmae tiqbyan ni maqnaqler-aer uir-eu ma. Aqmeq. Haleluya! Dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq ir ma. Miqyaer-euq cawq Aqbyaqhaq-anr dzawgeuf-eu jeq oeq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq dawqpae jawr-awr Miqyaer-euq bawqtov siqnya-eu mae. Arlawq, haeq khoerjeq ภาษาไทยนะ arlawq, อยู่ใกล้ชิดพระเจ้าและรับรู้แผนงานของพระองค์ Miqyaer Sawrdoq hawr Gawrmawrlav meuq-anr lavcawv ir-eu laer oeluf nga. Nar, haeq Aqbyaqhaq Miqyaer-euq dawqpae jawr-eu mirnae, Miqyaer nae Aqbyaqhaq-anr aernaeq, haeq ngar Sawrdoq Gawrmawrlav meuq-anr lavcawv ir laer ghae le. De Miqyaer maeqhu paw aqjeq pyeuflar la laer panmaeq naeq mawf-eu mae. Bi tser mrnya mawf-eu mae. Aqjeq pyeuflar laer ghae nga, yawmuiq jeq pyeuflar laer ghae nga laer nar, nuima laeqhmq-anr nae hageuf. Maqmuiq-eu jeq pyeuflar laer ghae nga laer nar, maqmuiq-eu jeq khoer ardzaeq-aer maqbi ciqtanq ciqtuv larni khmq nyani gharduq. Teumirnae, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq dawqpae jawr-awr, Miqyaer-euq nuinoeq siqnya ma nae, Miqyaer-euq nuima tsaq-eu jeq siqnya ma nae, uqshoe aer-eu lof-aer tiqghaq navnav 30 bymr, tiqghaq navnav 60 bymr, aerkhawf Miqyaer tiqbyan ni Miqyaer nuima tsaq-eu jeq bisiq nya mawf-a. Miqyaer-euq dawqpae jawr-awr Miqyaer-euq bawqtov siqnya-awq laer sher. Hae, Yaqkov deuvma 4 deuvzaq 8 aer-eu, Miqyaer-euq dawqpae taeqni jivler-awq. Jivler nar, Miqyaer khawf nawmaf-euq dawqpae jivle taef-a. Arlawq, teumirnae Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu dawqpae jawr nya ni-aq, aqyawf aqdui-euq dawqpae jivle mawf mae. Aerkhawf aqdui khawf aqyawf-euq dawqpae ya jivler-a. Arlawq, Danqbae sanqbof deuvma 18 16-anr nae arlawq, khoernar, khoerdeuq khoergar nae turlar-awr, Sawrdoq meuq-anr hawghae-euq mae. Aqbyaqhaq khawf, aqyawfmaf-anr sheuqdov ha-ir-eu laer, aqyawfmaf naeq-aer canluf-eu mae. Khoerngae, Ya'we Miqyaer heulof-aer aer-eu mae. Ngar mr-eu laer ghae-eu jeq, Aqbyaqhaq-anr nae zaftaq-eu tsaq-a laq. Aqjeq mirnae aernar, Aqbyaqhaq aqdir ghaqkhav-eu tsawrhaq, tsawrjeuq jeuqma pyeuflar taef-a. Mirtsaq-eu khoertav jawr-eu tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf aqyawf-euq baqdanae guiqlanq za taef-a. Aqjeq mirnae aernar, ngar Ya'we Miqyaer Aqbyaqhaq-anr aernaeq taq-euq dawq khoer dawqtawvluf bibyan lar-eu gharduq, aqyawf-anr siqnya-awr tser-euq ma. Heu-aq, aqyawf-euq zaqdeuq hawr-eu aqyawf-euq maeqnan cantae le-eu aqyawf-euq nymrkhanq Ya'we Miqyaer-euq garma-anr can-awr, tsaq-awr dawr-eu jeq hawr-eu yawtsaq yawdawr jeq mrni dawq bibif-eu gharduq ma. Khoerngae Ya'we Miqyaer aer-eu, Sordov meuq hawr-eu Gormorlav meuq-eu garkawv yawkhav-aer gurluf-awr, aqyawf ha-euq iqbax huiqdui dui-eu mirnae, nymq mr ngar ir-awr, aqyawfmaf nae kharmr kharshar-euq khoer, ngaq-anr gurgaq laf-eu lof-aer ngeur-eu nga laq laer haw-ir ma. Maqngeur-eu nar khawf, ngar yasiq taef-a. Mirnae, Aqbyaqhaq Miqyaer-euq dawqpae jawr-eu mirnae aqjeq-a laer, Miqyaer-euq bawqtov siqnya-eu mae. Teumirnae aqdui Miqyaer-euq nuima tsaq-eu jeq siqnya ni Miqyaer nae-aer cawqcawq-eu lafkhoer dawqpae yacan-eu mae. Arlawq, Aqmov deuvma 3 deuvzaq 37 aer-eu, Sanqpaq Miqyaer aqyawf-euq bawqtov aqyawf-euq kuirlaf Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq-anr maqdzawr naeq ni tiqjeq maqmr-a. Teumirnae aermawf-aq, Miqyaer aqjeq mr-eu laer ghae nar, aqyawf-euq tsawrhaq-anr, aqyawf-euq kuirlaf zaqkhav-anr, Miqyaer gharduq ngaeqdan deuq-anr, Miqyaer gar mr zaq-anr, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu tsawrhaq-anr, Miqyaer-euq cawq-anr aqyawf aernaeq ma. De teumirnae heu-aq Miqyaer nuima tsaq-eu mae, aqduimaf-anr bisiq nya mawf-eu de. Hae, Yorhaq deuvma 15 deuvzaq 15 tiqkawv lof-aer gui kar-eu tiq nyiq smr. Aqkar nar, ngar nawmaf-anr zaqkhav laer maqpar kur ma. Aqjeq mirnae aernar, zaqkhav-aq, yawsanr aqjeq mrluf-eu la laer maqsiq nya. Aerkhawf, ngar nawmaf-anr cawq laer kur ma. Aqjeq mirnae aernar, ngar ngaq Da-anr nae kharya gaq-eu yawqjeq navluf nawmaf-anr aernaeq-eu ma. Haesher, aqdui Sanqpaq Yeqsur naeq-aer cawqcawq nar, yawmuiq yawdoer, arlawq, maeqhu paw pyeuflar-eu garkawv maqaer, kharngeur-eu jeq Miqyaer nae zaftaq-eu jeq, Miqyaer aqdui-anr panmaeq naeq mawf-eu mae. Arlawq, de teumirnae, aqdui Miqyaer naeq-aer dawqpae taeqni yajawr-a. Tiqghaq navnav, ngar ya, aqbur deuq, aqbur deuq-or, ngar yadanq dzaq-ir-eu maqsiq, ngar aqsurghaq-anr yadanq dzaq-ir-eu maqsiq laer siqnya mawf nar, Miqyaer naeq-aer cawqcawq bur de. Aqli-or, ngar miqzaq sheuqnya-eu maqsiq, gar mrnya maqsiq laer siqnya mawf nar, Miqyaer dawqpae cawqcawq-awr nae Miqyaer-euq bawqtov siqnya-awq. Aqmeq. De, Miqyaer naeq-aer cawqcawq. Ngar Miqyaer naeq-aer yacawq-eu Miqyaer-euq dawqpae canlaf-eu 30, 40 khof awqcawv cawv-aer maqghae nya. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf naeq-aer cawqcawq-awr aqyawf pannaeq laf mae. Dawqtawvluf jircuq ni lufyawr ni maqngeur law hawrkhawf, tiqpov arcuiv arcuiv arcuiv-aer Miqyaer panmaeq naeqlaf mae. Miqyaer aqyawf-euq cawq-anr maqaer naeq ni, aqyawf-euq cawq-anr taf-eu jeq maqmr-a, aqyawf-euq cawq-anr coeqler jeq maqbi keuvle-a. De teumirnae, nawr Miqyaer naeq-aer cawq-awr Miqyaer-euq dawqpae jawr nar, nawq-anr taf-eu jeq Miqyaer nawq-anr bisiq nya mawf mae. Miqyaer nuima tsaq-eu jeq nawr siqnya-awr nae yawdaef daef-awq daef pyeuf-awq. Dzawgeuf geuf arsaq saq-eu jeq aqjeq nga aernar, Aqbyaqhaq Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu khoer-aq, Miqyaer-anr cawqghoer-awr tanqshar-euq mae. Lortav-euq gharduq, Sawrdoq hawr Gawrmawrlav meuq-eu gharduq, arlawq, Miqyaer-euq cawq Aqbyaqhaq-anr nae dzawgeuf-eu ngaq jeq tiqjeq-anr arsaq saqle-eu jeq-anr keuv ma. Ardanq bae-eu jeq aqjeq laer, Miqyaer-anr daqyan ha-eu lof-aer yawmuiq-aer hanya-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, shaqdaef shaqnar-awr Miqyaer-euq kuirlaf geuf-eu mae. Smr jeq tiqjeq, jan-eu lafkhoer uir-eu yawmuiq mae. De laqkhaq caer-awq, uir-eu yawmuiq mae. Aerkhawf maqjan-eu jeq taqbi anrlar. Oeq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq dawqpae jawr nae Miqyaer-euq bawqtov siqnya mae nar, arsaq saq-eu jeq-aq, Miqyaer-anr cawq ghoe-awr tanqshar-eu mae. Tiqpov siq, Miqyaer-anr cawq ghoe-awr tanqshar-eu mae. เข้าสนิทกับพระเจ้าและทูลขอจากพระเจ้า de. Heugar aqlaf laer janr gar hawmawr ngae ngaq-anr garkawv tiqkawv noeqmawr lar nya. Heugar daqnoq tiqdeuq luf-aq jeq heugar. Nar heugar daqnoq luf-eu khoer ใบขับขี่ maqjav nar lawr. Khoerjeq heugar ใบขับขี่ maqanr deuq laer shar nga. ขอเถอะ ขอปล่อยผมเถอะ laer nar, tiqlaf beu uqduq tanq lof-aer janr nga lawr. ขอเถอะ laer nga lawr. Nar tiq laer aer khoer, 100 baf laer aermawf nga. 100 baf bif ma pyaeqnaeq nar laer aermawf nga. Nar daqnoq aqjox janr nga lawr. ไปได้ ไปได้ nar aqjeq laer aermawf nga. Nar aqjox shar nga. ขอเถอะ ขอเถอะ ไปได้ ไปได้ nar, ขอเถอะ ขอเถอะ ไป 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 Nar yawqha zeurlaf ur gar nae ir nga nawq, aqgar ja tsaq le tsaq le la. Nar teumirnae Aqbyaqhaq jir aqyawf cawqdov nae Miqyaer shar gar aer ma, tov janr-eu maqsiq-a lawq. Miqyaer-anr cawq ghoe-awr tanqshar-eu, Miqyaer-anr cawq ghoe-awr tanqshar-awq laer sher. Aqdui yawghoer deuq-aq shar-eu yawawq mae laq? Aqdui yawghoer nar shar za nya ma. Aerkhawf maqghoer nar maqshar za nya. Ok, ngaq noer khoertav taqnoeq noeq noeq taq jawr de. Ngaq noer khoertav noeq noeq jawr uir uir jawr nae yawqjeq maqanr ler ni par pyeuf-ir ma-eu. Ok, Miqyaer-anr cawq ghoe-awr nae tanqshar-eu garkawv-anr tafler nae, ngar yawkawr kawr ir ma de. Haegar ardanqbae sanqbof deuvma 18 deuvzaq 22-anr nae dawqtawvluf maqgui jir ni ir ma. Khoernar, khoer nyiq ghaq Sordoq meuq paw ciqpyawr khoergar nae ir ghae-euq mae. Aerkhawf, Aqbyaqhaq Yaqve Miqyaer-euq maeqshi yawfluf-a siq. Khoerngae, Aqbyaqhaq dawqpae jiv ler-awr heulof-aer aer-eu mae. Nawr tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq-anr khawf, tsawrcawv naeq-aer yadzae jir-eu laer maqlor. Meuq teu meuq-eu lafkhoer tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq 50 ghaq jawrlaw nar, meuq-eu lafkhoer jawr-eu tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq khoer 50 ghaq-eu gharduq, nawr jawrduq khoertsanr yadzae-awr maqbi dzeur-ir lor. Tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq deuq-anr khawf, tsawrcawv deuq naeq-aer tiqkawv lof-aer lavsaef-awr, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq deuq-anr khawf, tsawrcawv deuq-anr lof-aer tiqkawv dini janrnaeq-eu-aq, nawq-anr nae garmanr kaq-eu gar bijav-awq. Mirtsaq tanqkhawr dawqtawvluf-anr yarkhaq dar-eu ghaq, tsaq-eu jeq mr-eu maqngeur-a lor. Khoerlof-aer mr-eu jeq nawq-anr nae garmanr kaq-eu gar bijav-awq. Khoerngae, Yaqve Miqyaer aer-eu, Ngar Sordoq meuq-anr meuq-eu lafkhoer tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq 50 ghaq jawr-eu gar ngar yamawr nar, ngar aqyawfmaf-euq gharduq jawrduq dawqtawvluf-anr bidzeur-ir ma. Khoernar, Aqbyaqhaq par tanqshar-aq, 45 ghaq lawr nae, Miqyaer aer-eu, 45 ghaq taef khawf jawr nar geuf ma. 40 ghaq lawr nae, 40 ghaq jawr nar khawf geuf ma. Nar nymr pov-aq, 30 ghaq lawr nae, 30 ghaq jawr nar geuf ma. 20 ghaq lawr nae, 20 ghaq jawr nar geuf ma. Or, Aqbyaqhaq par-aer mae, shar saq saq-eu ma. 10 ghaq taef jawr lawr nar lawr nae aernar, Miqyaer aernaeq-eu mae, 10 ghaq taef jawr khawf bibuq-ir ma. Haeqsher, Miqyaer-euq zaq Kalizaq tiq ghaq taef-aer jawr-eu khawf, 10 ghaq-anr guiqlanq pyeuf-eu, 100 ghaq-anr guiqlanq pyeuf-eu, Aqbyaqhaq Miqyaer-anr cawqghoer-awr nae nuima lafkhoer anr-eu jeq tanqshar nya-euq mae. Nawr Miqyaer-anr ghoer-awr nae Miqyaer-anr tanqshar luf ma laq? Aqbyaqhaq 50 ghaq nae 45 ghaq taef-aer jawr nar lawr, 40 ghaq lawr nae 30 ghaq lawr, 20 ghaq arsaq saqlar ngae-aq, 10 ghaq taef-aer jawr khawf maq lavcawv. Aqbyaqhaq noeq nae-aq, Lortav paeqzaq teu-aq 10 ghaq maqdir-aq jan-eu tsawrhaq jawr dur nawq laer arcuiv lawnmr-anr noeqlaeq-eu nga. Aerkhawf aqyawf nuijan-anr tiqjeq pyeuf nga teu arlawq. Aqjeq mirnae aernar, Aqbyaqhaq aqjeq-a laer, aqyawf nae jawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf bawrkhov maeqdzaq yaeq maeq lawr. Khoer-aq Miqyaer-anr jan maeq lawr. Teumirnae aqyawf nae jawr-eu tsawrhaq aryar artanr ghaq Miqyaer jan-eu ma-iq, Lortav khawf 10 ghaq maqdir-aq Jan-eu jawr taef-a nawq laer noeq-awr nae, Miqyaer Aqbyaqhaq nae kharshar-euq lof-aer-aq, maqbif laer maqaer-a de. Maqsiq ngaq-anr noeq nya. Haer ngaq ghaq taef-aer par shar lawnmr khawf, ngaq ghaq maqpar byan beu nae-a lawq. Maqngeur nar, 10 ghaq-anr nae danqbae-awr nae lawr, 10 ghaq, ngaq ghaq, smr ghaq laer saq-ir lawnmr-aq, yabuq-ir jeq lawr-a lawq. Haeq nawr guiqlanq shar caw-eu tsawrhaq aqgeu tiv-anr jawrluf-a laer siqnya ma. Siqnya-awr nae guiqlanq shar caw naeq de. Lormav deuvma 8 deuvzaq 34 lafkhoer aertaq-euq, Sanqpaq Yeqsur gar aqjeq-a aernar, Miqyaer-euq dawqpae jawr-awr nae guiqlanq shar-eu teu mae. Aqcawq aqdui-euq gharduq guiqlanq shar dan. Lormav deuvma 8 deuvzaq 34 aer-eu, Yeqsur Kali-aq shir-euq khawf ghofdaef lar-awr, nymq-mr Miqyaer-euq armar paw jawr-awr nae aqdui-euq gharduq guiqlanq shar caw luf-eu mae. Teumirnae aqdui guiqlanq, aqcawq-eu gharduq guiqlanq shar caw ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur gar mr-eu lof-aer gar mr-eu jeq pyeuf-eu mae. Yeqsur Miqyaer-euq dawqpae taeqni, Aqda Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu lof-aer aqdui jir Miqyaer-euq cawq nga laer siqlar-eu tiqjeq pyeuf-eu. 2 Beqtuvluv deuvma 3 deuvzaq 9 aer-eu, Miqyaer tsawrhaq tiq ghaq-anr-iq maqbi cawv-ir mawf-a. De maqlav cawv mawf-a. 1 Tivmorseq deuvma 2 deuvzaq 4 aer-eu, tsawrhaq yawqghaq navluf kakhof-eu jeq za-awr, yawtsaq yawdawr-anr siqnya lar-eu gar Miqyaer geufmawf-eu mae. De teumirnae nawr siqnya-eu, nawq-eu paeqzaq aqyuif aqnyir aqma da nawq-eu cawqdeuq Miqyaer-anr siqnya mae laq? Maqngeur nar, yacawv-ir-eu jawrduq-anr jawrluf laf laq? Hae, iqnan lar mirkhanq-anr jawr-eu tsawrhaq deuq gharduq guiqlanq shar caw ma. Arlawq, bi taedzae baebae-euq smr zawq nga heudeuq. Arlawq, dzeurlaf jawr-anr sanqpaq deuq lar-eu khawfni maqcawba naeqlaf nga jeq. Sanqpaq deuq puzaq deuq nae par gmler-awr nae aqyawfmaf-anr yaeqbawq-aer par janrlar nga. Nymr pyav dzae-awr nae pu nae bi taedzae-eu nar, haeq heu-aq nyiq maf tiq maf nga. Teudeuq-aq oeq zawq, arlawq, ghawqshar shaq-aer-euq bi taedzae-awr nae aqyawfmaf jan-eu mirnae, aqyawfmaf Miqyaer-euq cawq pyeuf mawf-eu mirnae, aqyawfmaf bi khaeq bi khav-eu arlawq. Teumirnae nymq-mr tiq khaeq guiqlanq shar caw ma arlawq. Hae, arsaq saq-ir ma arlawq. Miqyaer-euq cawq pyeuf-eu teu aqjox yaghae nga. การเป็นเพื่อนของพระเจ้า การเป็นสหายของพระเจ้า aqjox yaghae nga. Tiq aqjeq nga laer, Miqyaer-anr yawmuiq-aer ya hageuf, Miqyaer-anr yawmuiq-aer hageuf-awq laer sher. Miqyaer-anr yawmuiq-aer hageuf-awq. Nyiq, shaqdaef shaqnar anr-awr Miqyaer-euq kuirlaf geuf-awq. Smr, jan-eu lafkhoer uir-eu-aq yawmuiq mae. Oe, Miqyaer naeq-aer cawq-awr Miqyaer-euq bawqtov siqnya-awq. Ngaq, Miqyaer-anr cawqghoe-awr tanqshar-awq. Hae, yawqghaq navluf tur-awr nae guiqlanq tiqpov shar ma arlawq. Ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-or, hae iqnan ngar nawq-eu danzar dan-awr nae nawq-eu gharduq ngaeqdan ghaq-euq ma. Or, Aqda-or, nawr toeqciv naeq-awr nae Aqbyaqhaq Miqyaer-euq cawq pyeuf-eu lof-aer ngaq ha khawf nawq-eu cawq pyeuf mawf mir-a. Haeq heugar jawr-eu aqgeu ghaq maqkaq, nawq nae maqcawq luf nar, bi cawq khof lar, bi cawq khof lar. Nawq nae maqya cawq-eu nar, nuima larghov pan-awr nae nawq-anr hageuf-awr nae bi cawq nya. Haleluya, haleluya.